Batuk dan dahak adalah reaksi tubuh untuk menangkap dan mengeluarkan virus maupun bakteri penyebab peradangan di saluran pernapasan kita. Di masa pandemi saat ini, batuk berdahak disertai demam, umumnya lebih bandel dari biasanya. Jika obat dari dokter tidak juga meredakan batuk berdahak dan demam, minum 5 tetes Defenza 1 jam sebelum minum obat yang diberikan dokter, akan mempercepat sembuhnya batuk berdahak dan demam yang kita derita. Kandungan zat aktif antivirus, antibakteri dan anti radang alami dalam polifenol propolis dosis tinggi Defenza, sangat efektif membunuh bakteri dan virus dalam hitungan jam. Sehingga batuk dan demam serta radang akibat serangan virus ataupun bakteri, bisa sembuh lebih cepat. Sementara kandungan antioksidan dosis tinggi dalam Defenza Natural Propolis, juga sangat efektif memulihkan stamina dan daya tahan tubuh setelah kita sakit. Minum 5 tetes Defenza pagi dan sore, efektif meningkatkan stamina dan daya tahan tubuh dalam menghadapi serangan beragam virus dan bakteri di masa pancaroba serta pandemi saat ini.